Te tɛre sobie ata na gu te a COVID-19 baalo pula ŋa. A danweɛ ne a Ghana teŋ bɔdare te na paga bonso a baalo ŋa eŋ tendaa za yel ka a e yeŋ na nere meŋ yini ɛ kpɛ wane a Ghana teŋ. A ŋa tɛre damo kaŋ. A ayi sob ne a sobie te na bin a papaga schools a bɛ saa nebɛ kyere koe bii maale koe yɛ nebɛ bɛ kyaa kyere puoru ziire a kpeɛre miitire bii a maale paatiri ya. A sobie ata ne te meŋ paga te nyɔbɔgɛɛ. Ziiri yaga ɛrɛ ŋa ba meŋ ŋmaana ɛŋɛ fo ba paga fo nyɔbɔgera taa tare a bebii kpeɛrɛ be. Yaga baane a tɛgere a tuuru a tuuru ŋa. A bibaaraa ŋa yɛlɛ anaara te na bɛle kaa. Danweɛ ne a laafeɛ tome yele nekpɛɛ a Minister of Health neɛ lɛ Dr. Patrick Aboagye. O na manne na ko te a baalbɛ sɔroo yele a wɛgere ko te lɛ a baaloo yele na do taa ɛɛ lɛ a pãã mine na wuli mɛɛ a sigire na ka a e a baalbɛ be na bɛ feele fɔŋ ɛ ɛrɛ ŋa ka bɛ pãã feele bɛ a. A yɛlɛ ata sob te na na woŋ a bibaaraa ŋa ne a Ghana teŋ zu sob a president ane o kpambie cabinet ministers neɛ lɛ. Bɛ tɛre nɔle a beroa ŋa poɔ a na tõɔ kaale nyɛ lɛ a COVID-19 baaloŋ ŋa na fɛre a teŋ sɛge lɛ a. Maano na manne a yel ŋa ko ne. A yelbaara ne a gɔvemɛnte tere libiri sidiri tutur kɔbra yoɔb ɛbɛ pɛn ko yɛyɛr kyɛnkyɛmpili dem ka a e a baaloŋ ŋa na vɛŋ ka a yaga yɛru lɔa. National Board for Small Scale Industries Non-Banking Financial tome dem bɛlɛ lɛ bɛ e a nindiirebɛ a libie ŋa pop. Bɛ na manne ne lɛ a na kyen taa. Yaga libie meŋ kyaana kparkpar a gã baŋgere ne ziiri ka bɛ bɔgere bɛ baŋ saŋ bɛ na na nyɛ a bɛ libiiri a ŋa. Ne waab yaane a zena kpaaroo kyaare ne a yele a ŋa ka te na ɛre ko ne ŋmaa ŋmaa lɛ. N na deɛ yele ŋmaa lɛ a baaloŋ ŋa yɛlɛ. A wa te ta May beri anaare daare a yuoni ŋa poɔ, ka yɛneŋ kaa a te gama poɔ, yɛ nyɛɛ la ka a te noba na naŋ nyɔge a baaloŋ eɛ turi ata, dɔgle 421. Bon naŋ poɔ ka a ta ŋa eɛ kɔɔre ata, dɔgle 321. A ama la ka te nyɛ a yi a saŋ na a baaloŋ naŋ kpɛ a Ghana a May kyuu poɔ. A bama zaa poɔ, a noba na naŋ nyɛ kpeɛ̃o ka te saŋ ba, ba meŋ dɔglɛɛ fẽẽ a ta kɔɔre 33. Kyɛ noba na naŋ kpi eŋ naŋ eɛ noba 15. A yi a daare na te naŋ yel a yɛlɛ ko yɛ a wa te ta zenɛ, neɛ zaa ba la kpi. A naŋ ta ŋaa, N na bɔŋ yel la ka te taa la active cases 3 291. Active cases la boŋ? Active cases wuli ka noba na ba naŋ naŋ nyɔge a baaloŋ ka te tuuru ba gbɛɛ a saŋna ba. Ba naŋ zaa naŋ te naŋ saŋ ane ba naŋ zaa naŋ kpi yɛlba poɔ a ama poɔ ane ba naŋ zaa te naŋ ba pɔgerɔ ba yɛlba poɔ a ama poɔ. A yi a daare na naŋ yeli a yɛlɛ ko yɛ, a anaŋ na te naŋ ŋmaa biŋ ka a yi a Greater Accra District lezare poɔ, a ba la e a 104 poɔ eɛ 235. Bon te naŋ pãã taa pampana, Greater Accra eɛ 205. Korle Klottey eɛ 201. Ablekuma South ane Ashaiman meŋ sigee la. A Ghana ziiri na naŋ kyɛre zaa lantaa pãã eɛ nempaaba 104. A te 304 21 ŋa poɔ, a ba naŋ te naŋ tuuro nyɔgerɔ a gɛrɛ neŋ a fiiluu zie ka ba e ŋa ba taa la a baaloŋ eɛ 904. Kyɛ te naŋ da yel a yɛlɛ ko yɛ a daare, a daa eɛ 919. Noba 312 la ka te tuuro a nyɔgerɔ ka ba pɔge noba naŋ taa a baaloŋ a meŋ nyɔge a baaloŋ ka ba boɔlɔ enhanced contact tracing. Ba naŋ meŋ te naŋ nyɔge a ko ba mine ziiri ka ba kpeɛrɛ a saŋna ba ka ba boɔlɔ quarantine eɛ 115. Ka te neŋ kaa nyɛ te naŋ manne a yɛlɛ korɔ yɛ ane lɛ te naŋ erɛ a baaloŋ ŋa yɛlɛ, te na yeli ka te nyɛɛ la ka noba 395 bana la taa a baaloŋ kyɛ ka a ba e faa. Ba yaga zie bee ba yie poɔ kyɛ ka ba mine be a saŋoo ziiri, a ziiri na te naŋ boɔlɔ isolation centers. A bama poɔ, Noba 195 la yi routine surveillance. Te na maŋ deɛ bonɔ fiilɛ, deɛ bonɔ nyɔgraa noba a bonɔ fiilɛ ka ba boɔlɔ routine surveillance. Kyɛ ka noba 212 meŋ e enhanced contact tracing. Noba te naŋ tuuro a nyɔgrɔ ka ba meŋ pɔge noba a nyɔge a baaloŋ kaŋ la maaleŋ de. Noba te naŋ tuuro nyɔgrɔ ka ba meŋ pɔge noba nyɔge a baaloŋ ka di pãã tuuro ba a banaŋ na zaa ho naŋ pɔge na. A noba na baaloŋ naŋ e faa eɛ 5 yoŋ. A noba na te naŋ e a routine surveillance a fiil eɛ 395. Ka noba 994 la taa a baaloŋ, lɛ wuli ka 2.85% la lɛ. Ka te ne na yeli a ko noba te maŋ yeli ka 2.9%. A noba na meŋ te naŋ e a enhanced contact tracing eɛ 20293. A noba bama poɔ, noba 312 la taa a baaloŋ, 1.98%. Ka te leɛ kaa fiiluu ziiri, Greater Accra deme doe la te taa 225. Ka Eastern Region meŋ deme do dɔgle 1 a taa 915. Ka Central Region meŋ nyɛ baalpaaba 2 a poɔ 90 eŋɛ naŋ yi Mfantsiman District. Ka 1 yi Moree, ka 2 yi Swedru ne Cape Coast. Western Region meŋ poɔ ne paaba 100 ka a zaa lantaa e 111. Volta Region naŋ taa noba 100. Ashanti Region meŋ baaba naŋ nyɛ baalpaaba 201. Upper East Region meŋ nyɛɛ baalpaaba 90 ka ba zaa yi a Bolga Municipality poɔ. Northern Region naŋ arɛɛ a 13. Upper East meŋ naŋ taaɛ baaba 2. Oti Region meŋ taaɛ 103. Western North da taaɛ yelbeɛ kaŋa a vare te do baa 219. A noba 15 na naŋ da kpi poɔ, 76% la da e dɔbɔ ka 23% a e pɔgebɔ. A noba ŋa poɔ, noba 101 yuomo da zue yuomo 300. Noba 4 meŋ yuomo da yie aŋa yuomo 200 kyɛ gɛrɛ yuomo 210. 2 meŋ yuomo da eɛ yuomo 105 a kyɛ gɛrɛ 118. A neŋkũũni ŋa poɔ, kaŋa yuomo da zue 15 ka kaŋa meŋ yuomo da ba ta 15. Ba zaa da taa baaloŋ kpɛlkpɛl kyɛ ka a zĩĩ do baaloŋ da e yaga ba zaa zie. Te poore da pɛlɛɛ la ka te ne na toɔ̃ de noba boma a wa fiil bebiri zaa. Te na nyɛ la a noba na naŋ taa a baaloŋ ane benee ba naŋ be. Te na baŋ kaa a gama poɔ. April beri 39 daare la ka te do paa a yi a lɛ puori te leɛ sigre la. A lɛ wuli ka te leɛ sigre la a wa te tɔ zenɛ. Te kyelɛ la yaga ka te ne na toɔ̃ are a ŋaa. Te na toɔ̃ vɛŋ la ka a baaloŋ ŋa ta yaale gaa yaga. A COVID-19 baaloŋ ŋa ba wuli ka fõõ wa nyɔge a baaloŋ fo na kpi la. Lɛnso yɛ e ka te naŋ tuuro a sobie na ba naŋ biŋ a ko te. Yɛ bareka. A Dr. Patrick Aboagye naŋ manne a yɛlɛ a ba wuli ka te yi na a COVID-19 baaloŋ ŋa wahala poɔ. Bone te na yel ane a baalbɛ fiiloŋ na te gãã a bɛ baare a ka bɛ pãã wa baare a fõõ de a data ne a kaale ne lɛ a kaale ne a lɛ kyeni puori a te ɛŋ poɔ a baalbɛ sɔroo a fo na nyɛ na ka a kyeni man a maga na mag ɛrɛ ŋaa. A lɛ ne a lɛ te na yele a Dr. Badu Akosa na manne na ɛŋ poɔ. A magre ŋa te naŋ nyɛ ka ba mage eŋ a kyɛ ka ba boɔlɔ graph wulee lɛnɛɛ te naŋ derɛ a boma a fiilɛ. Te na toɔ̃ wuli la a baaloŋ naŋ duoro lɛ. A seŋ ka te maŋ de bebiri zaa a nyɛ noba ba wula la nyɔge a baaloŋ a daare na. Te na baŋ mage la a bebiri na te naŋ piili saŋ na a baaba. N na yel na iri la a parekoɛ. Ka te la de a bebiri na te naŋ de a boma fiil a la nyɛ boma na te naŋ taa a baaloŋ ane boma na naŋ ba taa a baaloŋ. Kyɛ a lɛ te naŋ piili fiilɛ, te da koŋ baŋ de a bebiri na wuli. Te da ba kyɛle ka a noba na te naŋ da fiil, ba da ba wuli ka ba taa la a baaloŋ kyɛ ka da fiil ba. Te da maŋ de la a baaba wieũ a pigi ba ka ba na ta vɛŋ ka a baaloŋ yaare. Ka noba yaga ta nyɔge a baaloŋ a COVID-19. A ŋaa la ka tenne yaga zie boɔrɔ ka ba e a tɔgle a Ghana naŋ e lɛ. Ka te neŋ na toɔ̃ e a lɛ, a baaloŋ ŋa koŋ yaare yaga. See ka te tuuro a sobie na ba naŋ biŋ ko te ka te tuuro. Nii lɛ kaale a minista na na kaare a Ghana teŋ libie yele a Minister of Finance nea lɛ Ken Ofori Atta. O te manne na ko Parliament lɛ saŋ a Ghana teŋ na naŋ ŋmɛ a yi a COVID-19 baaloŋ ŋa poɔ. A yi a lɛ poɔ, gɔvemɛnte meŋ te bini sobie a danweɛ kyaare ne a yaŋkpaaru loor ona na fɛra ane a teŋ maalo meŋ yelfɛre na na kyinlɛ a. Darewa ani ne a ŋa na tɔ la ka a baaloŋ ŋa kpɛ feere tea. A yuon ŋa tarɛ ne o meŋ ponzɛntaa. Gɔvemɛnte meŋ de ne duoruu a minisitare zie a wuli lɛ a COVID-19 baaloŋ ŋa naŋ fɛrɛ tea. A gɔvemɛnte yela ko a ministries tonton-nembɛrɛ bɛn nare lɛ a na sɛge o tu ka a teŋ nyɛ soŋnaa. A president ne a o kpambie, a cabinet ministare ne a lɛ a piili zina e kyere a bero ata bɛ na tɛre nɔle a gyɛlgyɛl a yele a toɔ̃ soŋ a parliament na meŋ nare a teŋ maaloo yele a yuon ponzentaa saŋa. Gɔvemɛnte te tere libiri sidiri tuturi kɔbere ayoɔb ɛbɛ pɛŋ a soŋ ne yɛyɛrebɛ. A lɛ a baŋgere amine ane a microfinances naŋ te lolo ka a gɔvemɛnte pagapaga o te nara bin mɛ o na yan a libie a ko a nebɛ. A tome neŋkpɛŋ ol a gɔvemɛnte na te de a yele ŋa ko a o ya a samɛ a ŋaa Eric Nana Nipa o kuma ne vuo e na kyɛ a zu ko ne lɛ o na toŋ a o tome a te ta ne a. Nebɛ libiri zaa bena kaale a a santan sidiri tututur ayoɔb dɔgle tutur anaare. A tome ziiri al na te tare a nebɛ libiiri a microfinance companies ene bomɛ kɔbere ata a dɔgle lezɛ anaare ne ayoɔb. Micro credit companies ene bomɛ lezɛre pie ne awae. Ka saving and loans deme te deni finance house companies a meŋ e bomɛ lezɛre ata. A companies bɛ ŋa bɛ na peɛre a a sere nyɛ bɛ deni a nebɛ libiiri a a libiiri tan sidiri tututur anuu dɔgle tutur lezɛ ata ne ayoɔb. A lɛ a nebɛ na maale a bɛ gamɛ ɛbɛ yaa ka a gɔvemɛnte meŋ yi ne lɛ o na na toɔ̃ yaa vuo Ghana. A vuo sane ŋa en sidiri tutur kɔbere ayɔpoi ne lezɛ ayi. A vuo ŋa yi yele ayi puori. A danweɛ ne nebɛ te maale na mɛ a bɛ libie bɛ na de ko a companies a bɛ na yabɛ a a bɛ sane gamɛ bɛ na te maale a bɛ te nyɛ na ka a gamɛ bɛ tu sɔrɛ ka bɛ zagere bɛre. A yi sobi nebɛ bɛ mine na saa te bin bin a bɛ libiiri a companies a bɛ meŋ te pɛŋpɛŋ ne libiiri a companies a ŋa poɔ ka a yaga meŋ tɛtɛre yel kpagli kpagli ane a companies a mine. A yɛlɛ ŋa te vɛna ka a vuo na gãã ka a libiri ta sidiri tutur kɔbere ayɔpoi ne lezɛ ayi. A libiri na bɛ na nyɛ ka a tu sɔre ɛbɛ ya ko a nebɛ a a en sidiri tututur anuu dɔgle tutur lezɛ ata ne ayoɔb. A sobene na sɛge o ya a libie a ŋa o ya nebɛ samɛɛ ka a libiri e sidiri tututur anuu a dɔgle tutur lezɛre pie ne ayi. Nebɛ saŋ na kyaa gãã ka bɛ peɛrɛ a a bɛ gamɛ a a na yabɛ a a meŋ kyɛne sidiri tutur kɔbere ata ne lezɛ ayi. Yaga bɛ ko bɛ ne a bɛ libie a pɛrenɛ poɔ ka a yaga mea see bɛ kyɛle belaŋ ka a libiri bɛ na bin ɛbɛ yɛre ne a o tɔnɛ dɔgle ɛbɛ baŋ de ko bɛ. Ala na bɛ meŋ boɔle a bonds a. A yi a lɛ waare a bɛ libie bɛ na yaa a pɛrenɛ poɔ a tan sidiri tututur ayi dɔgle tutur pie ne beeŋ 98% ne a lɛ. A bɛl a na sɛge ɛbɛ meŋ kyɛle belaŋ a a bɛ libiri meŋ eŋ sidiri tututur ayi a dɔgle tutur lezɛ anaare pie ne anuu 2% meŋ ne a lɛ. A ŋa zaa lantaara a tan sidiri tututur anuu a dɔgle tutur ayoɔb. A bɛ libie yele bɛ meŋ na peɛrɛ a n wona mɛ a kyuŋ ane o baaro poɔ a yele na gane zibeeŋ. Companies a mine tare kpagli a kyaare ne a bɛ gamɛ maaloo bino loor. A ka loor mea bɛ meŋ na peɛre na ka a baara bɛ na magna yelza a ƴaŋ gane poɔ a te ko a Bank of Ghana.